Kapolsek Rambitanaka Peputo, Budiawan memberikan himbauan kepada pengemudi kendaraan truk untuk mengganti bendera One Piece yang terpasang di truknya dengan bendera merah putih dan memberikan pemahaman dalam memperingati HUT ke-80, kemerdekaan Republik Indonesia kita selaku warga negara Indonesia agar mengibarkan bendera merah putih selama kegiatan berlangsung dalam keadaan aman dan lancar.